E fia papali i le tampa ua ai le polanga o Samoa si o atunu pele o te o folofa mo fatalo fatu. Ia, ele nei foi vaenga o le tapol kalame fai pea o walava le longa pui ali ina Samoa o lau tapua i fafonfonga ma lau sila mai moa. I le ano noa i o mea ua tutupu. Le nei vai tau o le soifuanga le tafolonga ma le taasanga. E o folofa mo fatalo fatu. Samoa malo le pale. Malo le falau manuia se ua fa malo le malanga. Fo ila ia le viinga o le tua o Sapota. Le fo i Samoa le atunu pele ua mawhai on tato toe. Fe utanga i fe va aiai. I lau sila mai moa ma lau sila tāpua. Ia, ai tu alanga ma tu whono. La au tau au na whatau wa. O papari i le nei fio i wa a ta aula mo le lua. O motu ngā awha whatampo ua ai le polango. A fio mai a. Mariu mai ma. Su mai. Tala mai au o sa mo poto le atu ue pele i lu whatau wa. Ia. I le bota nei. Ia. Se i toso le ta whala. Se i moli te iatu se oso se ngā pia. Ia ua lava lau tāpua inga oile atunu a. E whainga tāo lau tāpua inga e mamala toi mamana. Alinga nei tae o Samoa ele atunu pele ona o le aso whaatulanga ina lava le nei o le tāpua klame i aso lua o vai aso taitas. Ia ua au mai ele atua o Sapota le malo silitino, le loto, le mafaufau, o papari i awa lava, le au unanga ma le tautuanga, i le upu ma le whaamtalanga. I awa lava, e whaingata o e Samoa le atunu umarau tāpua inga. Ai whamai tu musu o pulotu i a pari. Pari. O lea ele mele tupu ta malo. O lea ele mele o lo tula i mai ma o lo tupu i le tae au ni ngalua le nei. I le matanga luenga o leo ai mai se o le official lawyer si. Ele mo moi le nei. Le tapua inga pulotu. Talo fai. Le nau ta inga Samoa le anga e whaingata. O lo e pō le whala mai ula li ula. O lo e tāpua i ma e tilo. O lo tātou mata ai maise o lo tātou taumuni muri. Po whiao i ai le tonu ma le ani o tonu. Ai o whea fo i o tūla i mai ai le sao. O mea o tūla i mai ai maise o lau tāpua i whaafongfonga. I lea whaasalalaunga, o lea whaasalalaunga o le finangalo le tā malo, ia i tūlanga lava, o mata upu o onga o tūla i mai tutono le tātu. Ai a ngā i lava, i tūlanga o lo i aile mtanga gwenga o leo. Ile tai au lingo rua le nei Samoa. O le utulu na o le launga papari i tampa ua ai le polango. Ua fesiringi ai. Le afionga le loi sili o le tamalo. Sua Elena. Fai mai le whaatonunga. Ala ka peneta le tamalo. E pei on tu inatu. I le fionga le loia sili Samoa. La o fionga le loia sili. Au mai leo o ni usila. E sa i ili maso su e le ami o tonu. O le mta upu ua tapisa ai le tapua inga Samoa.
Ai o le whaafisili le tāpua inga le Samoa e. Wa le mamoe ai. Le tāpua inga o nganga o tō ina malo mātua. O fisingi ai papari i tampo ua ai le polang. Ina ia mōri ta i ai. Se a vea, se tū whono ma se tū alanga. La ua fionga le loia sili i le tai au ni nganua le nei. Ai sa ua toi su e ai. E leo leo lo tātu nuu. Isi leo leo ua tua ia ile mata upu. E pei ona maliu fasiai le atali i atu au. E mata upu o ngaonga ua tūlai mai tu atu o lea foi. Mata upu o ngaonga i maliu fasia o lea atali i Samoai. O le tau pule pule lea e wha o le oti i minista o le tamalo. Aria e ai lunga o tūlanga i pei ona iai. Le aisa fuala au whaasaina. Le malo si anga le tupe o le te volo mu meltas. Ia il soifuanga o lo e soifua mo tatu wolai. Le au tū le nao le launga papari. La ufionga le lo yesili. Ua no foilo le tapua inga Samoa. I le whaka, le whaa, to nunga malosi al kāpeneta, alo tā malo Samoa. Na tui nātu i lau fionga. Au mai leo leo, o ni usila ma au se tālia. E su el mata upu. Ai me maria na Samoa ma lo tā pai whafunfonga le tā li ngonua le. Ai sa ua whai ai, e mtanga luenga, a leo leo le tai au le nei le lātou su eka. O toe su e ina i e isi leo leo. O le ao o iai le ao te lenga Samoai. O lau tāpua i whafonfonga ma lau sila mai moa i tāpua o kalange. Muli mai i le aunga o aute ma le autu o le launga whaatampo ua ai le polango. Ioi. O nisi o ati nai. O ngā luenga na fuafua alu mamao le tāwhainga malo. Lea o tūlai mai pa inga sumalfitu nei Samoa. E pati ai le tāpua inga polotu. Ai io e foi papali i tampo ua ai le polango e whapena le tāpua inga o Samoa. Ona o le tai ao, o le aso le nei Samoa sa whapena o na tatala alo i ai. Ia le pamu pensini. Ale tā malo. Awa lava tā vale e fito i tonu. I le malo ma so se mtanga gwenga le malo. Ai se awa utala noa i tā ua. O le afo i ati na e mafuafuanga arua mao al tawhinga malo le tā ulingo nua le nei Samoa. O le uputau tino le tā polkalame. Ua faisi le va ona mimiti le susu ma le meli. Ua faisi le va ona eli auro nisi o i latou i tūlanga lava o penisini e whapena o na utu ina ai ta vale o le tamalo. Upu tau tino. Ina watula i atu le tawhainga malo ma ua silsila lana fionga le minsta o tupe o le tātunu u lea sa iai e tau sala le fionga i amu pola ana rosa. Le ai, o le mea kakau on faisi a kako wabnia. Fatino le pamu le malo. Ia pa utonu lava le fui niu le laplapa. Anga i tupe amatanga duenga o utu ai, ta vale a lea matanga duenga ma lea matanga duenga. I to tonu lava o le malo, ai le o tu atu o le malo. Sa o tapisa, le ano noa i o tausanga o tuanai. Tulanga na whatula i mai ai, ia se tasi fo i o company sa ta uel tātinu. Ti
TT Enterprises. Ele ngata o pasi a o pamu pensi wale tae wingo lua le waku i elu alfa ua fatino le tamalo le atina pitu sili ona taua pamu pensini ale tama ele koe maua e tole e fua faafisi ia matuila epa ia se leni Samoa i pamu pensini sa whapena ona moni mawina e o mai i te auri ngolua nere. O puto tino. A tula i mai le fionga le totoli i ato o filau. Mafu angana na o le Triple T Enterprises. Eo, aina whaonga ai le fionga i ato le fua. I tūlanga i pei ona maitawina ma taumuni muri pei ai. E sa i le linga whatampo ua ai le pōlango. I le tele o tau sanga Samoa. Se i o mai lava. Ina ba aia lea ti nae. Ina matau tia le vave o na tupu mola. Ua mori mau o Samoa le tūlanga i pei on tūwhono ai papari i le tampa ua ai le pōlango. Ai o le anganga whaaftai i te auri ngolua le nei. Ua tula i mai le whainga malo on e filfilia. Lea ua tula i mai o le whainga malo o le haso le nei le whaatua tua i le atua Samoa ua tasi Samoa. E ai? E ai. Whai kako pamu i kungai mako. E ai. Whai ina le pamu pensini a ngai umai ai ta vale ale malo. E utu wai. Ma toe pa u lava se leni ma tupe alea matanga luenga e whaita wafe mafe i lea tausanga ma lea tausanga e whaaguinga. I pensini e whioa i haita vale le malo. I le malo. Ma le tatou whainga malo. O mea e pule ai. O e le Samoa. Ma pari i le tampo ua ai le polango. Whaftai whainga malo le whaatou whala inga. E poto le tau wha. Se tasi o mata upu Samoa i lau tāpua i whawhongwhonga. A tonu e leo toi pō mare i tūlanga i pei on tūla i mai ai. Ia se whaalawelawe o ngaonga i pei on mori mawina. O le ngata le tāpua inga i whanua. A o tawhai fia o le kelope. Le nā masina se i mawai atu nei Samoa e a. I le motele i sala whai lea fio anga o whangaori. Ia. Na loka ina ai i lātou e sipu malua, ai mai se o se tasi tamamatua fitu sifu tau saka. Ona o tūlanga i pei ona lātou whaatino ina ai. Ia, ni tū manianga i se tasi foi, o matai o lea fioanga. Ai, i le nei vai aso Samoa o mai whai unga le whaamsinonga mo o lātou tatala i tua. Ia le te mai fitu sifu tau sanga. Ai tau ia i oasa le mau. Ia. E whātari ai le aso suma le ono o ki topa le masina le nei Samoa. E toi tūla i ai matali ai. I mori anga e tolu o whātulanga ina i le ofisa o le leo. Ua mori ai oia. O mori anga e tolu o lon tam whai. E whao o le oti. O le ngata i lona tau whai e wha o le oti, a o lona uumia ina o se au penga sili o na matautia, se tamai naifi. Ia oi. Ia, ma lona wha o lima tu ngā. Il whetalainga i aso alo e pei o na mori mawina. E sa moa poto i tawhai fio le ke lope, ma le tāpua inga i whanua. Ia, ono o tū nā ma tū langa i mea sa tupu fo i lea fio aka. Fitu sfuru tau sanga. O le ale to tele i aise whaamtalanga ale tāpol kalame. Ai i oi le tāpol kalame Samoa. O le ungo le tangata ui e tau whai e whao o le oti.
o le umio se au penga tu matau tia whao lima tu ngā po le ala e tasi ale tau nunga o le loka i kamala ia ai ua fitus frutus ua manino na taupu nei tūlanga ia ua toe solonga le lei ia tūlanga i pei ona iai le fioanga pa ia i ainga tapa au ia ai mai se foi o tula toa o le fioanga i tūlanga i pei ona iai le mata upun tūlai mai ia ua no fale iai sa tu ia maa i lau tāpua i whawhongwhonga marau sila mai moa i le nei mata upu ai ua manino tūlanga i pei ona iai le o tua ia ma moli mawina o ia sa whaatino ina ni manua tu ngā na se manu e mau mawai le soifua ia o se tasi fo i o ta maa o le nuu ma le fioanga lo ia sili ole whaatonunga le kāpeneta ale tamalo au mai leo leo mai New Zealand e lātou te su ea le mata upu i le tau li ngolua nei le mata upu wa tapisa i le atunu le mata upu wa le mawhai ai ona iai se toa i le tapo inga sa mo poto o le ngata le sa ilinga o le amiotonu ma le sa ia whao ina le oti le atari i ai tua a oe ua tau pule pule e lātou te whao o le maliu ma le oti ia i minsta o le tātunu usanuai ua manino tūlanga i pe ona iai le moni mau toa a le sunga i a Samuel sua ai le moni mau lava e pe ona iai le si moni mau fou e pe ona o tā ua i le astronafi Samuai tua ofe talonga o nisi nei o vaenga sa ia tā ua i lan moni mau ma le whaataltal noina ia ma le whalo le te volo ma le ki Apollo i sini au se tālia le sifi o tau whao so i mea se mea le sa au ma le tau whai e milo mea umai le ani o tonu le moni ma le wha maoni ina ia wha seina ai le tāpua i wha fonga sa mo poto na tā ua le mori mau lea sa moae ma ia wha pe mai e iai se sui o le malo o stangata maualunga o le malo na o atu i lo lato fale a o lato iai whaatasi ma Samuel sua sa moae ma ia ave e seina ia le susunga i a Sem po Samuel sua le vai leina lea le moli mau lea fio o iai se whaamtalanga al tapol kalame i le whaalongalonga pea i lea moli mau pelo o le upu tau tino i le mai tau o papali i le tampo ua ai le po lango sa moai ai o le tau ai o le tu musu o pulotu so le sei fai le lengi mori mau e yengi bai yengi lima e oi ai le o le fai le mori mau e ui tua fōlinga ai tala noa mai i mua i ulu mo tau papa tua i tāpua inga Samoa ma kua le anga kele le whaungongi mori mau e oi e fōringa mai ua lewa na tau fau ia se la ngona o nei tangata e tau mawhai ai e mi milole le atoanga Samoa o le mata upu i tai au ni ngonua le nei wale ngata ina ta ua ele moni mau nei ia tua ofe ta longa se tangata maulunga o le malo na o atu ave eseina Samuel sua
Aisa. E whamau ia. Lea tua inga pe pelo e whaia. E fia ni tā lana a batu el Paul Kalame. A whaku ma whakei. Po nisi lava i tu atu. O lo whape na rato tau mwhai. E mi milo lea mi o tonu Samoa i lau sunga lea malau mori. E fia se tā lana e maua. Ma fua sia Samoa. Ina ua tutala ia senga le fina ngalo le sunga ia Samuel sua. Mo mori lana mori mau i upenga tu whailangi ai maisi al whaatal nohanga. Ia, man Paul Kalame le whetalainga ia siata ua tele ai whaamatalanga ma ua lawi loa ai le Blue TV. Wale puto tino ne man Paul Kalame le tautaia. Na tā ua ele sunga ia Samuel sua. I ngoa uma o tangata. Ua le ngata i le olo o tusi i ai le lima matua ia. Na whatino ina mamaliu ai le atali i atua. O le taavali, o le fali, o le awala, o le taimi, na matua i manino le au ili ili. Na manino fo i le tala noa ale sunga ia Samuelu, ma tau a mata mai lava le komisina lea sa iai mua i ken kai. O mai i le komisina o lo iai nei le sunga ia wapa au, le sui komisina. O suafa o leo leo. Wede mani. E se le mani ia mon meo le moni mau i le fa ua. Ai o se moni mau na tala noa mai i mea na wa ai e o na mata. O se mori mau na tala noa mai lo na fatu i mea na ia tu i natu. I le matanga luenga o leo leo. E wha mau ni ai, mea na ia waia. Mea na ia papai ai. O mea na ia mau ai. A leo manino mea sa mau ai e Samuel. E ne ngaka o kupe. Whakawai pofi. Mawai ni fo aulo si ona to lua. Ioi. E sala mai. Kako kere o ilofo i amari pen fai som ni fo au. Nangol me kakau ma fai. Le mea ta o le mori mauola. E tala noa mai le fatu i mea na ia vai. A ole mori mau. Ioi. Ole mori mau lea e pei ona. Tilo pe iai mwhaalongo pe iai papari ili kampo ua ai le polango. I le tau whaau so songa. Ale Paul Kalame. Ale whalo te volomo le ti Apollo. Ina ia vavane mai mea sa lato fawfawina, tustusuina. Ma tau whaa matalaina. Se fai se mea mangai. A mai ni mea anoa. Ai awane ngalo i lau sunga tua ofe talonga. E ao le matanga luenga o leo leo i le tae au ringo lua le ne. Ona fisiringia oi. O leo puto pino. Ona fisiringia oi i le tua inga onga wa e tala noa ia. I lou whapia mai. E iai se sui o le malo. Se tangata maua nunga o le malo. Na o atu. Ma ave eseina. Samuel sua. Mai le no fuanga i le mea sa autobi ai. Ta ua le moni manu nei Samoa. Ele o io se sui o se fatu tua i le atua Samoa utasi. Ele o ia fo ia sui o le hero pipi. Ai ua mafua na manatu se i. Mo mori mai lesi i tu o le tupe. I lana mori mau i whawhongwhonga anga a Samoa. Whai mai langa e alofa i ate o e Samoa. Ia maua e Samoa file. Sali. Se makua le anga kele lau sa i ringa tupe sale.
Oi. Le anga kele au wala kau su e se le ni. E tau si ai lau ainga ma sau whana. E ka penga le ia. Oi. Ta pena le ia ne le anga e ta ua. I le whaafonga anga sa moa malana moi mau. Ai maise mtanga wenga o leo le tau ringo lua le nei. Le ano noa i sa moa o mori mau. Le o tula i mai e whaasanga tau. Le mori mau ola, le mori mau toa. Samuel sua. Ina ua tu a langa. Se i wha ai loa i a Samoa. Mata i tai o le atu. Le matanga luenga o le hu. Pa ia lau whaingalong tutofi a le atu. Ua le ngata i tāpua ina i whanua. A o Samoa i whafo mai. Len tu alanga i ai le sunga i a Samuel sua. Ia ngai wa. E se foi le ou mai o nei tangata tu lo le whaafonga a Samoa. E se foi le hanganga ua o latu taun whai filosofia i runga o le fua. Ioe, e sua e se tala. Walau putau tino le. Ai o le fesili foi le nā pari i kampo ua ai le polango Samoa e mori mau oi. Fesili ai le mori mau. E fia se tupe na tutongi ai oi. E te tu whono mai tu alangai. Ini wha upunga pe pelo le mafufo. I ua upu e te talano ai. E makuare ai a se mongi ma se atotoa. Pulou le ia ma le pofi. O le whautuanga whatampo ua ai le polango. Pulou le ia ma le pofi. Whawhile musi o loto. A whaina maua ai. Se tala i le moni maua e tu lai. Ma whailo ai. Le sa o le moni le pelo i le whaafonfonga anga a Samoa. O wane ngalo i ate oe. Wa tā taimi e tā ai ai whala. O tā fo i taimi e tu lai i le ofisa o leo mani leo wha mau. A watu oi le ofisa o leo. Fesilingia i lau mōri mau. Wa e ole ngia ai. Le tāpua inga Samoa po pato. Whamai lau tuo le launga pari i tai au nei Samoa ma lau tāpua i whafonfonga. Lau fionga le loia sili, ma lau ofisa le loia sili. Wau tau ni maina, mai le nā masina Samoa. Le whaatonunga ale kapeneta. Ia whaatino ina i se teimi wawelava. Au ina atu leo inu sila po au se talia ina i o latu sua ina. Le mata upu e pe on tapisa i le atu. Le maliu atu au, ma le tau pule. E wha o le oti ma le maliu. I minista o le kapeneta o le tatu usano. Ai o le fesili i tapo inga pulotu. Wale mautonu ai sia tātou wa mi o le te au ringo lua le nei Samoa. Wai mai le fesili e to ina malo mātua. Aisha ua whai ai e leo. O na mtanga nuenga o leo mai lana fionga le komisina po ai lana Samoa i te au ringo lua le nei. Le lato suenga. Whaaloto i fale i leo wa afia laumanu ia na tā ua el mori mau Samuel. O lato swafa. Le manino e toa suma le lua fatisiai ia. Ma le sui komisina. Ea. Pari i mona lisa. Se lo ualofa i lo gingoha. Talo fai le ati e papali. Se o so nga fai e ngai ka ngaka le mamanu ma le mawunungo le swafa. Ia tulou swafa papali. Tulou tampo ua ai le pola. Tulou le whaafonga anga sa.
ala fisilinga. Ola fisili le Samoa o tu fisili ai. Mai tu lua po mao le tapo inga plotu ia pali sei tu alanga lava. Ai sa mtanga wenga leo leo. O lato fai le lato sa ililinga mal susu enga. Ya i lato lava. Ai ole fato nunga le kapeneta tu inatu ila ufionga le loia sili. No. Avatu leo leo i fafo. Susu uma leo leo ni. Susu e akon mka. Leanga i manino tūlanga i pei ona whātula i ei tūla whono. Ai maise o tūlanga sātu tō tasi e mtanga luenga o leo leo pei te iane sā moae i lalo le taita inga tūla e pana una i ei mea uma i lalo le wha manu le loia sili. Upo tau tino. Le mafu anga le nāra wha afsili li tāu i ngolua le nei lau whionga le loia sili. Nāra mea le kupu. Le tā pua i sā moa. Le sila atu le atu. O le mata atu tangata. Le ale mele kupur kai au. Le anga lo puto tino le tapor klame sa moa il tumus esel tawa. Sa le tatau. O puto tino. Sa le tatau on to iai se sa ililinga ma se su enga. Fa loto i fale leo pe ona fata nu fai el taimile. To uma mea uma. Ya. Leo mai New Zealand. Po Australia. E faia le sa ililinga a mio tonu ma le susuenga. Ole ma kwa ke leo le faeto. E le te tau ona omi o mia fa niwa ale ale. Le mata upu le hanga e onga mama tau tia. Upu tau tino. E le te tau ona milina. Ia la koe su e la. E leo o tua ia. Isi leo lo sili at foi on tua ia. Hala fisi tele le tapor kalame sano. Feo iai la ufionga. Ina minsta o leo. Fale pui. Tine ma leo la toi fuota ina o la tatu. Ni fa malu lea. O la fionga le minsta. Come sina o leo. Pantanga buenga o leo. O manino sa moa e tūlanga i pei ona wha mawai e se ai. Ma tu ua i e lana fionga le minsta. Le le awa i tūlanga i pei ona. Ono le a fianga wha le ainga. Ma leo lo tua i e te au li malua le nei ina mata upuanga o ngana. Al si kele nga. Nale me le tupu i tono le tātu. Le fale tonu lea e tūlai mai. E sa awa koe su e isi leo. Isi leo. Ai ao olo ina sau le pepa samsama o le whaato nunga le kāpeneta i so se mtanga gwenga ma so se mta upu samuai. Enta story. Lei asa si mea i nunga aku o le whaato nunga ai kāpeneta. Ala le mele kupu. Ai sa lava o tau mawhai ai. Le matanga luenga o leo, ma lau fionga le komisine o leo. Ai mai sa lau fionga le loia siri, lau fionga sua. Po lau susunga sua. Elena. Ai sa. O leo puto tino ma le tapo inga pulotu ma le tu musu samoa. Sa le tatau. Ioi. Sa le tatau. Ova ma le lua kausanga kalu o mariu tu au. Ova. Ioi. O le ova foi na ma le lua kausanga samoa na ia i lima o leo. Ma le matanga luenga o leo.
maunga ale moni mauola. Samuel sua. Manisi. Au silfia mai loa. Wale ngata o lea tau sa ili po feo iei wha maunga. Ma tusinga i tūlanga o moni mauola. O le telefoni o lo iei yata uma. Whawhunga su whai whapesi a tātou wangi. Talo whai tāpua inga le atu. Wa, leilunga se mea, whetosoa ina. I la ngona o tangata o lātou whapea ifo i o lātou loto Samoa. E tātou te whaatali tonu ngō whie ina. E tāpua inga Samoa. Ia kako mei e whai? No. No. Se ua malama lama le atu. Puto tino. Ale tu fonol tampo ua ai le polango Samoa. E le vare Samoa. O Samoa tangata popoto mata mai leanga e whaingata o le whamunga mai le tua o Sapota. Sungai Sole. Aisia. Lau fionga ai loi sili whamunole. Lau fionga le minsta o leo mo whare pui. Lau fionga le komsina o leo. O le alasia mea le ufa. E whoringa mai uoto wa ai tui li whaatonunga. O putoti. E whoringa mai tau te ena ina le whaatonunga. Ale kabineta. Le malo. Le anga o le ioenga al tapo inga pulotu Samoa. Sare kaunko Yesu so enga lea. Sare kaun whaia. Tu umea uma. E tu saman whaatonunga ar kabineta. Se iyo atu leo whaapitoa. I whafo mai o Samoa. Si o lato ulau li liwina, ma sue ina, ma sa ili lia le anio tonu, ole matau. A uma ingei lan su e ngā. Whalo koi whale a leo lo, whaia Samoa. E whaafofonga ma o tātou whaalongolongo. Ai whapea ma ia ua whamawai le sui komisina. Ia, ua kalai fo isi, fosi pau ma isi la e o isi fo i leo si ingia, o lea sa ili lia. O lea whawhea la mia tonu lea tau sa ili li tai au li ngolua le. O le awha wheo na maua le tari a mia tonu Samoa. Ile mata upu onga o tūlai mai. Langa elang kaku kapisan ta upun le Samoa. Langa o le tua i ai tai o tātu. O e la tau te lotoi. I upu whai o malo. E talo no ina tu la fono. Awa lava Samoa monta kata. Nonga ngale maka upu de ari. E tu fono papari ili kampo ua ai le pola. Ia le mia. Sitasi o leo fai fuspa. Koe oso. Ile lady Samoa, ai koe fo i mai upolu e fai sau wham kalangari. Ia. Leo winga leo wham kalanga maltu musu Samoa. O le la makanga wheki whai solo. Ia. Wala wala upunga. Apulotu maltapoi. Ia. E uma e ia. E le lopo o i o la wha mawai ai moka nisa lako. Wha mawai rea ko ole i kua o ai o le atua i alisa i lilinga. A leo wha apitoa ia. E tu sa mal wha atonunga. Ale kabineta. O leo puto tino Samoa e malitu whono malitu alanga al tapol kalame. Sale te tau. O na whātau ina ma whaia lea sa i linga ma lea su enga i tau linga lua le nei whaalo toi whale na tanga luenga o le leo. Tā tia mea umpa.
Ia. Nang e leisa mi o tonu e mauai. O leu puto tino. Tātou te le maua fo i le sao. Tātou te le maua fo i le tali. Manino ma le ato toa. Lele o lo tuli matanga wina. El tapo inga Samoa ai o le sila whangpa ia le atua. Mea oi. Pela von tu fono pali Samoa e malau tapo ai whangufunga. Ele sol muri. E tu alanga. E whangfung pia. E tātālunga pia. Langa lo tala le tusi. E tupu lava le whatutua. Il tu fono ma le taulonga. Mea oi. Ai mafuanga le paa. Ua tele mata upu Samoa e manau tāpua i whafufonga. E na ona tapisa lava mi milo mai ele au whaipol kiki mea uma e taa ina i ai. Le wholaunga ma le a sanga Samoa i le lato tāpua inga. Ngā loma loa. Ngā loma loa. Upu tau tino. Ai ila mata upu le nei. E sua malie la ngona. Upu tau tino e lau tāpua i tāwhonwhonga Samoa. E sua malie la ngona o le tu mumusu. E tu whono ma tu alanga. E tu i pēra. E anga e le titi. E onga ma matautia. Ia le mata upu. A lea ua e silfia i lau tāpua inga Samoa. Ua le ngata, ua e whawhawhonga ua o tātou whaalongolongo, i le moli mauola le sunga ia Samuel. Tusi ai, mai e tā ua ai, ia, le whaipule o whaleata le toru, leo lo tua ia li tai au lingolua le nei. Halo manino le tū la whono. O le tū la whono Samoa, a se longa e kāsa mala le whanusinonga. Whaamaunia, pele whaamaunia. Fale pui, po le sa aloto. Nga whakuai noa lo ka ngaka sa. Ia, le ami o tonu le na. Ai ole tapisa le tau hingo lua le ni. Le anga wale ilunga se mea e fetu leni mai ai. Tau mawhainga le te volo le ti Apollo Samoa. E tatai e se inai le ano fale o le matau. Kai pela mele pupur ka au ngai. Kanga luenga o leo. Ia. Sole. O koiso e su el leo. Aka ko kirkilo no tau pu Samoa. Pa mai Samoa su. Mai lava le komsina sai ai. Le komsina o lo ia i kai ulingona. Tu lau na tanga luenga tu lau. La fionga le komsina. Mana au fai fu spau. On tanga luanga o leo, lang neng ka uen mol mau Samuel. Ya, ola fai fu spa. Ya ka wai sionga. Ya. Sionga anko, wala to tinolna. Yeremia. Ya, mese o se tasi fo u fa ina ka u Samuel o tupai. Manisi. E o lava. Ile sui komsina o leo. Ale mai tau atu sai linga mal susuanga. Al ko su lua i la to lo. Hanga i Yesu. Wa ko su su al ko su lua le Samoa. I la to la fa. No. La mal fa si telen. A fai amata mai komsina su komsina sau da fa fuspa u sau da sa sinia. Ya sau disi o li sau poina fa. O ai la nisi. I le si tu o le pele Samoa o le au mai e su le whaurulunga o le matanga. Le belga. O ai la se si tu, i le si tu. O matanga luenga o leo, o le au mai, e la ko ke so inga la ko pos. Tali. Oi, ia wal ko inga kala. O i ke so inga, ngai ko ke lo o au komsi.
Sari, o mai e whaalo. Sar pisa sar kau ka. Kau na kau whaalo. Leo winga lea o le whaafisiri i tae olo ne sa moa. I lau mo fionga le loi sili al datu. Lau sunga sua. E se le la le leo le nei tau sala al datu. Su ai Elena. Se o lo fia maua le tapo i ngā pulotum sa moa poto poto. Le mea tonu le ami o tonu le sa au ma le sa onga o kako mea. I know beyond. So ia ko ki whai me beyond. Eo e. Leanga le upu tau tino sa moa. Sa le te tau. Mai le te tau lawa. O ngā whaia i leo leo sa ili linga ma se susu e ngā ia i lato lawa. O le aunga leo auti. Le autu lea o le whaato nunga le kāpenita. Tu inatu. I le afionga le loia sili. Ia whaatau nuina i le taimi wabe. Au mai leo leo New Zealand po Australia sa ili su e le amia tonu o ka upu. Ia. Hawale me utule. Tele whaafisili e tule mai ma whaafisinia le tapo inga plot. O te ioe whapena. Lau tapua i whaafongfonga sa moa. Tākou ke whisilingi ai ma tā upu le me. Au le a tātou tālia. Rasi o tātou tālia tūlanga e pe ona iai le avātū ma le au mai. Isu e su enga msai le lenga. Aso tolu o se fulu luafe lua su ma le tolu ma le au tuo le launga papari i tampo ua ai le pola. Loia sili o le whaatonunga ar kāpeneta le tamalo. Au mai leo leo New Zealand. Ai sea. Ua su e ai e leo leo, isi leo leo. I le tae au ni unga lua le nei. O le whaatonunga ai. O se whaatonunga ea po se whaatanganga alau fionga le loia sili. A o fia ea o tula i mai ai, lau fionga le minister. O leo leo le tau li ngolua nei. O le akau o mai ea tūlanga, o le sootanga o oe, ma leo lo tua ia. A o le ea tā pua ino nofo Samoa poto poto. Le atu nuu no la tu tofi, ma tofia oe. Lau fionga le minister, o leo leo le tau li ngolua. A whai ue manatu i tūlanga o le sootanga whare ainga. O le tō muso pari i tampo ua ai le polango. Mori mausa mo poto e whai wai tamta. A whai o tau ave le sootanga i le ngawha ma le siusi o manga whare ainga. Whamawai. Whamawai. Uputoki. Whamawai la wufionga le minister o leo leo. Mai lo to finga minister. O inai lo ai le toa o lo loto. O inai lo ai e te alofa i a Samoa manantapu inga. Leanga i oe papari i tampo ua ai le po lango i le whaingo fie. E le whaingo fie le sotanga whae toto. Whaale ainga. Upu tau tino. Anga le upu tau tino Samoa e ma mawhale toto i vai. A whai o lea. Me tūlanga ma le mta upu o ngonga. U tūlai mai i tae o linga lua nei la ufio ngai. I le minister o leo leo. O te wha alo. Pea e tūlai mai wha mawai. Mai le tufinga minister. O leo leo o Samoa. O le tapo kalame na Samoa le ua tunu pele.
Mana tuai papari i tampo ua ai le polango e tu fono tu alanga ua lava. Lau sila mai moa ma lau sila tāpua ia. Le nei foi te au lingurua o le aso u foi mai le tua o sāpata. I le tāfo launga ma le tāsanga. I ele manuia o le tua ia te oe Samoa mai maua te le se o lava i se o pito i titi o le au tinifu. Pa ia lau whainga nang tutofia le tua, pa ia whaane malo. Iei le manuia o le tua. Elo au ainga i ka whaifia whaafetai kele. E le selu pari ia o tau tino mai le fatu o la au tu o. O le mafuanga le o le tufono ma le tu o la mafua mai o lau lau sua. O au. O finangalo whaaria. Le lang sua le nga. Ua marie o, marie sao, wha manuia. Le atua o sāpauta. I lau tāpua i whaafonga. Ta whiloa i sesta o mo mai sa mga mai te nei o la auto o ona nei o papari. Fio i waa tau la mo lua. Le tampo ua. Ai le porango. Mana le tāpua inga, mana le whaafonga. Soifua mai a manuia o e Samoa.